Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ pa leh daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh nyi shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ca hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ co ha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi lehˬ, a to uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ jaw ve chaw awˬ piˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ piˍ hk'e maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tawˆ la peuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tawˆ la peuˬ leh, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ca hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ jaw ve chaw awˬ piˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ leh tcuhˍ yaˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ ve chaw awˬ piˍ oˇ teˇ g'aˇ lehˬ mehˉ k'ai peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ htawˇ g'a peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehˍ laˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ bawˆ daꞈ tawˍ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh g'aˇ peuˬ ve chi awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh g'aˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.